Já, Jón. Tekjast þeir sigur í tvíframlindu leik, hvernig eru töðarnir eftir svona barátt? Það eru frekar rólegar, myndi maður að segja það, veist. Það var mikið spenna á meðan þetta var í gangi og svo svona, veist, vissi maður ekki alveg hvað maður átti að gera, veist. Ég var hreikilega glaðurinn á að vinna leikinn, svo varstu bara svona, adrenalín búi, nú ertu bara þreyttur og nú ertu bara, já, það komið sér í recovery sem fyrst. Þú veist, tvö tækifæri, þú veist, tækifæri í lok venjulegs leiktíma, þú veist, það var þetta var tækifæri. Já, það var tækifæri. Þú veist nokkuð uppskot í fyrirframlíkingunni. Það var ekki svona ekstra ljúft fyrir þig að ná að klára þetta? Það var ekstra ljúft og veist, fyrsti, það leit alveg ágætlega út fyrsti en ég vissi að hann var langur. En seinna skoti, það leit vel út. Það var góð tilfinning fyrir því, þannig ég fór bara öðrum til hægri. Ég rössaði dóldi, held ég hefði minni tíma heldur en ég hafði. Og eðlis þegar ég geti kannski gefið ekstra sendingu á Elvar hefði ég vitað að það var aðeins meiri tíma á klukkunni. En, þú veist, geggja að koma og bara gefa það. Þú veist þið, við vorum bara í tæpir og Ísland myndi ekki fá heimaleik. Hvernig hefur við ákveðum að gefa þeim ekstra 15 mínútur fyrst að þið fengu heimaleikina? Ísland að vinna stórþjóð Ítalíu, ég gaman að vera partur á þessu. Það er alveg geggja og veist, það sem ég er að segja, þegar við kemur að spila fyrir Ísland, veist, við erum lítið land en við erum stórt hjarta og við berjumst til hérna dauðans og við gerum það í kvöld og heldum bara áfram allan tímann og það skilaði sigri fyrir okkur. Ísland núna kom með tvo sigra í öðru seti, Rússland síðast setur með þrjá sigra. Kannski svona fyrirfram haldið að þið væri svona í baráttu við Holland en þið verðist bara að vera svona frekar í baráttunum við kokkinn hennar. Já, við tölum það bara áður en að gluggi byrra. Við vissum að við ætti að sjöngja öll leirinn og þú veist, við erum með geggjaða leikmenn, skilur, við erum með marga, veist, íslensku bolti er bara uppi, það eru margir að spila út í útlöndum og aðrir sem eru að spila á Íslandi sem geta auðvitað verið út í útlöndum. Þannig að boltinn á Íslandi er bara uppleið og við lítum ekkert á okkur sem smærri þjóðaheldur en hinar þjóðunar í liðinu. Við erum bara fullt traustis og með mikið sjálfstraust og komum bara í hvern einasta leik til að berjast og við vitum að við gerum það, þá eigum við sens á sigri. Næsti leikur núna með helgina úti á móti Ítalíu á gamla heimavellinum þínum. Líturðu bara spenntur að fara inn í hann eftir úrslitin í kvöld? Já, mjög spenntur og kannski maður hitti örlítið fleiri skot en það. En þú veist, við erum bara koma í gott recovery og svo bara núllsetta hausinn og þá verðum við á góðan stað á sunnudaginn og koma bara fullur sjálfstæðs, við vitum að getum unni á, nú þurfum við bara að sýna út í þessu líka. Frábært og best ekki, gangi þér. Takk alveg.